Haia cháis mis a pádí san nniuh be mis na ACLAÍOCHTA le chéile. An bhfuil tú ré? Siad is na glúiseachtaí be mis na nniuh. Rith in Spota. Burpaí. Talamh go Spéir. Rith in Spota a dúis. 3, 2, 1. Agus Burpaí. 3, 2, 1. Agus Talamh go Spéir. 3, 2, 1. Sníomid gan leanmh go dtí chéad de leis slán.